warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu saudara. Kembali lagi saudara ke channel Abang Dayak Rock nih saudara ini ombak kuat nih saudara. Kita lagi jalan-jalan nih ke Kelantan nih. Saudara boleh tengok tuh. Pagi ini nampaknya macam tak ada yang keluar saudara. Gelombang ni kisaran di tepi aja 1 meter lebih ada ni saudara. Apalagi ke tengah saudara jadi saudara kita boleh tengok hari ni nampaknya saudara kita ni istirahat dalam laut. Cuaca kurang mendukung saudara. Ni Abang Dayak Rock lagi jalan ni ke hujung Kelantan ni. Saudara nak tengok ombak dia saudara. Cuaca gerimis saudara. Cuaca gerimis, ombak kuat. Kawan-kawan kita yang layan-layan ni selalu berhati-hati ya saudara. Saya pakai topi saya tak melayang. Biasalah saudara, angin kuat kencang. Sana saudara boleh tengok tu. Angin kuat tu saudara. Saudara boleh tengok. Lesus angin saudara. Ya saudara. Sampai di sini kita tengok ni tu ada pom-pom ni saudara kita juga tu. Ya, dia nak masuk sini saudara. Tak ke laut lah saudara. Ombak kuat tu kita boleh tengok pom-pom saudara. Lombang saudara. Saudara-saudara kita layan-layan cuaca macam gini selalu berhati-hati ya. Semoga yang di laut selalu diberi keselamatan. Safety first yang penting. Tuh lihat saudara pompong depan kita nih. Air masih pasang tanggung saudara. Sebenarnya dia jangan masuk dulu. Dia nginap aja dekat sana dulu. Dekat pulau pelunjuk sana saudara tuh. Itu yang saya tunjuk tuh, itu pulau pelunjuk tuh saudara tuh. Seharusnya di sana dulu dia. Ini karena air masih tanggung. Tuh boleh tengok tuh. Gelombang kuat saudara. Belum bisa dia nak ngepek di situ. Karena masih kuat gelombang ya. Jadi tak berani masuk saudara. Saudara kita tu pompong tu tak berani masuk dia. Kerana bergelombang kuat saudara. Tepi aja 1 meter lebih ni. Apalagi dekat tengah tu saudara. Putih memutih saudara. Tuh kita boleh tengok dari sini saudara. Saya zoom ni saudara. Gelombang saudara tu. Ya, saudara yang di laut, safety first yang penting. Ini barat nih. Ini kayaknya barat laut nih Cuaca gerimis saudara. Saya pun tak tahu juga saudara. Itu perahu yang satu tu nak ke mana agaknya. Tadi dah bagus dekat sana saudara. Saudara boleh tengok gelombang ni. Gelombang makin kuat saudara. Boleh tengok. Ada gerimis juga saudara. Tak tahu nak ke mana saudara kita tu. Ya kawan-kawan ya, saudara di dekat laut selalu berhati-hati.
bagus hari ni saudara Kita boleh tengok. Jadi abang layan rupanya ni yang kita menyiarkan ni ha. Sambil apa? Dia duduk santai berjalan-jalan ujung Pelantar ni. Bagi-bagi nelayan-nelayan yang menjaring barang, jaring sendiri. Kalau pon selalu berhati-hati tetap jaga keselamatan. Safety first yang penting. Saudara kita boleh tengok ni saudara. Ini angin kuat biasanya takut ni suara tak masuk ke api ni saudara. Jadi saya akan kencangkan suara saya ni lawan dengan angin ni saudara. Okey saudara, cukup sampai di sini ajalah. Saya sedikit aja tadi berjalan ke ujung Pelantar tadi ni. Biasalah, saya melihat tadi, menengok tadi cuaca kurang bagus saudara. Jadi nak saya videokan sikit. Nampak dari sini tu apa yang ada melayang. Okey saudara, cukup sampai sini aja. Jangan lupa saudara dukung terus channel ini agar bisa lebih berkembang lagi, channel Abang Dayat Vlogs saudara. Anak Tanjung Balai Karimun, pasir panjang pesisir, sepedas laut. Jangan lupa juga like, komen dan subscribe saudara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.